Djamars 26 di novèmber. Saludos! Ta spera tur kos ta bayendo bon ku bosnan pa nos por sigui huntu strukturá pa avansá den konstrukshon di un mihó pais. Sinseramente mi no sa ku ki kara. Laat mi ripití, ku ki kara esnan di MFK ta bai pidi komunidat pa bolbe vota pa nan? Ku ki kara? Es mas, mi pregunta ta, ta ku ki konsenshi esnan ku ta bai vota pa MFK ta bai vota? Basá riba kua faktornan, argumentonan i elementonan? Pa tene par nashonal man pen pafó? T'esei ta liña anto lo no ta bai tin gobièrnu. Pasobra sin man pen par nashonal un di nan i òf dos di nan MFK no por forma gobièrnu tòg. Si ta bati ta bati man pen par ku nashonal pa MFK ku e voto den bashí E ora di MFK lo tin ku kambia lei pa forma un gobièrnu ku kuater sinku asiento so di 21. Anto esei ta imposibel. Kiko MFK a logra pa pais den e kasi kuater añanan aki? Kiko? Un faktor so, un elemento so ta sufisiente pa nos bisa karamba nan hasi nul koma nul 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 ein prosènt. Bosan sa kuantu Komunidat a paga e nuebe parlamentarionan di MFK durante e periodo aki? Bosan sa kuantu plaka komunidat a paga e sinku ministernan den Forte ei e periodo di gobernashon ku ta vense aki otro aña? Bosan sa kuantu plaka nan a gasta na biahe, outo, credit card, faboresementu di hende? Miyones! Komunidat ta paga parlamentarionan, paga ministernan, paga shofer, paga kolaborador, paga ofisina, paga selular, faboresé nan ku pasaporte diplomátiko. Komunidat ta paga nan basá riba lokual nan dina ta bai hasi habri refineria. Ora nos wak e balans finansiero di RDK ku strañamente nan a kambia nòmber si e tur bei, nos lo realisá kuantu honderden milyon, sientos di miyones di florin nan a gasta na biahe, consultant, promesa falsu, logo, bisita di minister di Venezuela ka kai será. Komisarionan a renunsiá dos di nan pasobra nan tabata sa ku e kos lo kaba na ros ku koko ku ta estafa ta bai tin den komplisidat ku direktor di RDK. Kuantu plaka a paga e direktor e último añanan aki? Kuantu sèn a gasta na restaurant ku biahe na public relations? E tin credit card ta usa? Cuantu amigo di dje el a duna job pa limpia tereno, pa consultant? Fe januari aña aki e comision di profesionalnan cu a keda institui pa busca partner pa negosha, nan a pone nan riba hold. Pek pisa me a drenta avion bai Inglaterra cu Qatar bai negosha cu Oryx. Campo Alegre a bira mondi. Cayanan apesar cu nan ta asfalta, mal asfalta, bo tin yen buraco cu awaceru, rioolnan ta yena, bloki tur caminda. Minister di Finansa ta haci y deshaci pensando cu su fanaticonan sin consenshi, pasobra si bo tin un consenshi, bo ta un ciudadano consciente, bo ta evalua Pa cual o tal partido of hende bo ta bay vota. Ta cla coloos ta ke ta bisa MFK, mi ta fanatico, pasobra e gobierno anterior no a funciona. Bon, e gobierno aki cu bo ta apoya no, cu bo ta sostene y defende riba Facebook, kico el a haci pa pais? Of ta riba venganza bo ta trai? Esaki ta nifica cu bo ta frustra. Bo no tin interes di pais na pecho. Ta riba vengansa. Vengansa di kiko? Kiko e gobierno anterior hasi abo ku bo tin vengansa riba dje? Imagina bo, si ta pa vengansa ta vota, un tin mayor vengansa i ora e malamente manifiesto den urna proximo ai contra di MFK. Nunca bisto, nunca bisto, cinco minister di MFK ta goberna nos pais. Mas cu tres luna Ta laba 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 den un wasmashin tur shushi pa ku e paña nobo tira den dje pa nan sali shushi. Ta un wasmashin ku ta drai nèt na man robes. En bes di laba paña shushi, ta hinka paña limpi shusha nan. Un gobièrnu shushou. Ta esaki ta e realidat tòg. No por bai den sifra, no por bai den empleo, no por wak ekonomia, no por wak siguridat, niun di nan, niun di e áreanan aki no a wòrdu atendé komo debe merese. No papia di enseñansa mes ku hustisia. Ku ki kara Prokurador General ta sali papia di hustisia sosial, di famia, di persekushon, di promové pas den nos komunidat? Ku ki kara nan a kai atras den tur agenda riba tur oloshi? Ku ki kara e minister enkargá ku ekonomia, señor Charles Cooper, ku manda de papia di kosnan ku e no ta dominá, ku tres milyar, ku un milyar, e no ta komprondé finansa ètòl. Mi sa mas di astronouta ku e di finansa. Kome bai gol, span hincha bien aden. Bira agresivo, un por bisa nada ke ta bira agresivo ku kende sa ke kende sa en bes di wak su kaya, pasobra e ta bai drenta su ultimo periodo den politica, e lo bira miembro di parlamento despues di eleccion, despues di cuater aña e tin cu hisa pareu. Hisa su tas, su laptop, dal e bachi pertá ku e ta bisti ei, bai kas bai sinta na su kas, bai disfrutá di un penshun abultá i kisas sènnan ku e lo por a gana via via, pa mi no usa otro un palabra ku no ta via via. Kiko señor Gilmar Pisa ta bai hasi? Bira miembro di parlamento, bai sulfurá ku ten nan ten. Vengansa nunca ta bon. Pordon, arepentimentu, tolerancia ta e base den bida y como tal e rais ultimo y principal di democracia. Mi ta curioso pa sa, pa wak den cerebro, den psicologia, den spiritu di esnan cu ainda di forma aloká, desesperá, ta defendé MFK su maneho. Su maneho no. Su bochincha, pasobra no tin maneho. No tin nada ku ta parse struktura di un modelo di gobernashon, modelo di desaroyo. Anto bo tin tres hende, tres parlamentario ku ta sostené e gobièrnu den e kaso aki, Zita Leito, Corin Genaro, awor Godett namens Kem, pasobra Lou ta detené ke tu bai, ta deseá forsa di de paso, e pasa dor dje proseso i tin konsenshi pa aseptá su erornan i su fayonan den bidi legal di a violá segun dokumentonan, segun investigashon di RST el a faya ku nan. Tur e tresnan aki ta en espera di asuntu di dos minister, un di Zita Leito ku Kem pa pasa screening, mas ku tres luna pasa bai ketu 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 ketu. Sinku Chabelito ta sinta den Forti, maneha nuebe ministerio, hasi lokual nan ke sin transparensia, nuebe miembronan di parlamento di MFK ta na kareda paso den e prome sinkunan ei kisas ta riba lista kisas ta un so lo ta riba eso Charles Cooper, Silvane, Pek Pisas. E minister di Finansas, e minister Miguel Sori di Enseñansa, e minister Hato lo bringa pa nan ta den e prome sinkunan. Bringa no, segun mi ta siete e desishon kaba. I si nan ta pensa ku ora sera urna MFK lo bai den gobièrnu den un koalishon nobo nan ta kibuká i komo tal un tin regalamentu mas di esnan ku tin kuarenta ku shen ku dos shen ku tres shen voto. Klaro ta bai tin, pasobra señor Cooper no ta bai tin e votonan nesesario, ni señor Silvani ta bai tin e voto nesesario, pasobra ta soña nan ta ke ta bai kohe kuater 5000 voto, e ta totalmente despistá. Ta esaki ta tristu panorama di nos pais. Bon ta mira ku tin kontak ku Hulanda, ku tin negosiashonnan. No tin un relashon struktural funshonal ku Sint Maarten, ku Aruba, ku otro islanan. Bo ta mira un direkshon, bo ta mira un invershon pa krea empleo ku no ta den turismo ku tur hulandesnan ta kumprando tur kos, kumprando tur blòki, tur semènt. Aki bo tin tin klabu pa nos traha mesa, ni tin semènt pa nos pone blòki pa rèk nos kas. Hotèlnan manehá pa hulandesnan, un pobresa struktural mahoso. E pais mas pober den Reino, anto hindenan ke bai bario bai parti flanel ku pech. Ayayay dje votadónan ei ku ta insistí ku ta MFK tin ku sigui goberná. Es desir, nan intenshon ta pa vota pa MFK kabe destruí nos pais, kaba di lastra nos pais den abismo. Un lider polítiko di MFK ku no tin kontenido, ku ta hari ta kana hari, sinta na snack, tri ten di serbes, bai restaurant bai kome, dal su beternan, ta su ta su derechi, pero ora bo ta un hòmber di gobièrnu, bo ta kabes di gobièrnu, bo no por hasi asina tòg. Bo no por hasi asina tòg. Hala atras pone un hende na bo lugá, drenta parlamento kaminda segun hendenan na Kòrsou a hasi un bon trabou pa ami no, e no a bin ku ningun lei ten tambe mi parlamento, komo un bate ta bati, mi bebe remedi awe, mi a bebe remedi ayera, mi mama a bisa mi, mi ruman a bisa mi, mi a lesa di un buki, un arabir a bisa mi, ta esei so e ta konta, konta doi kuenta. Cuento di hadas. Nos laga Homero Simpson bira primer minister le por hiba un mihó maneho. Sikiera ta cuida su famia, nan ta uní, nan ta come hunto. Nos laga Popeye, Spiderman of James Bond. Bon, James Bond no, pasobra James Bond goberná ta cu nan tur sera pasobra James Bond ta un agente secreto. E asuntu di Kòrsou ke bira for a few dollars more. The Good, The Bad and The Ugly. Un pelikula di kòbòi ku ta tuma lugá den Parlamento, den Konseho di Minister, mi ta suponé den nan sede tambe, ta reuní ta reuní ora tin problema, ora tin krísis, awor ke ta buska plaka, bon, MFK no ta buska plaka, MSK tin ku buska kaminda pa pone plaka pasobra nan tin lugá sufisiente pa pone tur e plakanan ku via via nan a haña, nan a gana, nan a produsí i kana papia kos den bario ku e biaki sí lo bini reforma sosial, ta krísis ta tini, ta tin un kaos den finansa públiko, Silvania bin dreche, Silvania tin kuminsá ku drecha su serebro, drecha su spiritu, atendé ku su emoshonnan. Ta esaki ta e tristu realidat di nos pais. Ami lo sigui insistí ku MFK tin ku bai kas i lo mi promové esaki. Mi no ta pertenesé na ningun partido polítiko, ami semper tabata opositor asta estando den gobièrnu den Bostisgerecht komo diputado mi tabata opositor ma basa e gobièrnu abou pa saka párafo hinka fòla den e gabinete Ruggenau semper mi tabata krítiko ku nan. Anto awor ki MFK ta bisa ku Pierre ta sa ki Pierre ta sa. Ora MFK ta den oposishon, nan lo topa mi den oposishon, pasobra ami ta un kritiko. Ora tin un otro gobièrnu ku MFK ta den oposishon, nan ta bati man pa Pierre, homber ta sabí, homber ta saki. Pero ora Nelson Pierre analisá nan, evaluá nan, lansa krítika pa nan, nan suela ta move bai nan pia. Pasobra maske kuantu nan pretendé, maske kuantu nan sulfurá, maske kuantu strategia nan apliká, ami ta liber di kulpa di korupshon, mi ta liber di kulpa di a mal manehá mi pais, mi ta liber di kulpa di praktiká estafa, desfalko, sabotahe i bòikòt di nos demokrasia. MFK tin di bai kas. Na bon, atraves di voto, sin violensia, sin kontraposishon, ku argumentonan sólido pa Kòrsou nase di nobo, renasé, reskatá nos demokrasia, atendé ku pobresa, ku tur e krisisnan ku tin. Ku MFK den gobièrnu nos ta keda bai atras, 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 totalmente atras. Te mañan, ku Dios su poder. Akademia Generashon Nobo, Inteligensia i sabiduria den un. Nos ta e plataforma akadémiko ideal pa enseñansa, edukashon, formashon, kapasitashon, profeshonalismo, kursonan di formashon, seminario, debate, masterclass i entrevistanan den e búskeda permanente di konosementu den tur e áreanan di e prosesonan humano tantu filosófiko komo sientífiko, ku ophetivo pa generashon di un pensamentu global akorde ku e eksigensianan di nos sosiedatnan moderno den nan demandanan konstante pa kambio. Nos ekipo di spesialistanan den ekonomia, finansas, polítika, kultura, lei, maneho, gerensia, merkadeo, geopolítika i riba tur área di pensamentu lo perkurá pa kompartí, forma i kapasitá tur nos abonadonan pa entre otro atraves di charlanan, presentashonnan i masterclass. Interkambio i debate ku tur esnan envolví ta e base pedagógiko demokratiko di e spiritu ku ta envolvé nos den e nesesidat pa promové un generashon nobo, kapas, konsiente i konsekuente pa ku progreso. Generashon Nobo ta kontinuá ku su proyekto i nos ta anunsiá pa suskripshon bo por aboná pa 75 florin pa luna pa un mínimo di tres luna pa medio di standing order. Òf afiliá, aboná pagando tres luna adelantá pa un package di tres luna pa 225 florin pa bo avansá pa medio di nos presentashonnan i aportá ku bo eksperensia. Komuniká ku nos via WhatsApp 57 322 529 9852 òf komuniká ku nos na www.generacionnobo.academy. Tur diasabra, 10 di meinta ora Kòrsou, Rubi, Boneiru i 5 or di atardi ora Hulanda, un ora i mei, Akademia Generashon Nobo on on bibi direkto riba kanal di YouTube Akademia Generashon Nobo. No pèrdè oportunidat pa huntu ku nos nos siña for di otro i kompartí eksperensia. Huntu nos lo enfrentá e reto di awe, mañan i futuro. Akademia Generashon Nobo, inteligensia i sabiduria den un.